Gɔaa dee lar wee ci lɔcdä tɛth kiɛ nɛr malä wee kä yɛ yɛn nɛy diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Inɔnɔ. Nɛrɛ yɛn i̱ cal naath kɛ ciöt Kua̱ran ni Kuoth kɛnɛ ciöt Nuɔɔrä. Ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn cä ben walɛ kɛ cäŋ 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Mi la bikɛ lɛr com ni kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. So nɛrɛ yɛn diaal gua̱thnikun diaal gua̱thnikun da̱ŋ diɔ̱k. Manɛ kɔn gua̱n kɔn pal. Nɛy tin te ko̱o̱r ala dec in bo̱r kɛnɛ SPLM-IO kɛ party in diaal kɔ̱kiɛn lo̱k Salva Kiir Mayardit. So kä lar nɛr malä, nɛy diaal ti kä social media tin ku cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri defend kɛn diaal kɛ lät. Duŋni ɣöö lät ti lat ka lät nhiam kɛ nhiam. Kɛ kɛn tin the first thing. Kɛ nɛy ti pal Kuoth kɛ luɔtdɛ tin thiec kɛ ɣöö dee Kuoth kɔn luäk kɛ nɛy tin tɛɛr ko̱r kɛ pa̱nykiɛn. Jɛn ku kɛn kɔn ji̱ social media kɛn kɔn ɣä lɛ lat in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛn walɛ tëëkɛ ti bä ku wä, cirɛ mi ram kɛl ben ɛn welcome sister kiɛ mama. Bä wä guamɛ ta̱a̱ kɛ ka̱a̱th cop diɔ̱k ti go̱o̱r ɣä bä ruac thi̱n walɛ kɛ ɣöö nyiŋ kä ti lan ka lɛ ni ciaŋ luäk kɛn ɛ com ni kɛ ɣöö dee kɔr luäŋ kɛ rialikä dee kɛ kui̱ riɛk kä mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛn walɛ bä ruac kɛ diɔ̱k. Ala ma nhiam tëëkɛ mi ci rɔ circulate in gɔaa kä social media. So lɛr jiɛth kä lɔaac mi di̱i̱t. Jɛn camera dee cɛ gɔaa. Lɛr jiɛth kä lɔaac mi di̱i̱t. Kä nɛy tin te ka yio̱t tëëkɛ nɛy ti a nyuɔth ca näk ya tetkiɛn yan. So go̱o̱r ɔ bä riɛt lar na wa näk kɛ wut i̱ cɔal Tito Biɛl wi̱i̱ Biɛl. Kath rɛwdɛ bä ruac kɛ tin muɔc kɛ gua̱n tɛɛr kɛ baŋ. Tin ku gua̱n tɛɛr an ja̱a̱t tɛ baŋ tɛ kiɛ gua̱n tɛɛr an dɔ̱diɛn. So bä lat yɛn Nuɔɔrä. Kath in diɔ̱ɔ̱diɛn in la guudiɛn. Bä ruac kɛ kui̱ nɛn da̱r rɔ ni cu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala nɛy tin jek wi̱c ciaŋ, bec kɛ ŋa̱a̱ni rɛy Nuɔɔrä in ta̱mɛ. Kɛ nɛy rɛw. Inɔ cɛ lan ɣöö kɛ nɛy rɛw kä ro̱o̱diɛn, but kɛ nɛy rɛw kä character da̱r rɛw kɛn jek ciaŋ bec tɔ. Mi kɔɔk kä kath nhiam nɔmɔ nɔ kurɛ circulate kä social media. So ca lat piny ni ŋuan duŋni ɣöö ka̱n tekɛ source mi gɔaa kɛ ɣöö ka̱n piny ni la ruac kɛ ŋa̱t ti la ruac international kä Nuɔɔrä. Ka̱n ŋäni bɛ raar kɛ jɛ. Ce̱tkɛ Man Nuɔɔrä Diaal TV kɛnɛ gua̱n in dɛn tuaŋ ka̱n ŋäni bɛ raar kɛ jɛ nɔmɛ. Duŋni ɣöö kɛn peny di ci lat bä dee ni jɔɔc bä daa thuɔ̱k kɛ ɣöö i̱ ben raan tëë kɛ source. Mi dɔɔc ji̱ raan Fangak, mi dɔɔc ji̱ ram mi thiëëk raan te wan dɔɔc di lɛr jek. But dee tuɔɔk kɛ ɣöö dee tuɔɔk bä rɔɔdɛ nam yɔn cɛ rɔ wi̱i̱ a kac kä bɛ cu gɔaa. But na cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö cikɛ li̱w kä kɛ Nuɔɔrä. Dɔ̱ dee lia̱a̱diɛn jɛn dee kulɛ wä cipä kä ɣöö cakɛ näk kä Fangak ka yöt. Kiɛ dee lar ɛn ɣöö dɔ̱ mɛ dee rɔ gɛth in da̱a̱ ɣöö mi dee wä lar ɣöö cakɛ näk kä Fangak kɛn ɣöö kɛ nɛy ti cikɛ näk Tito Biɛl wi̱i̱. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱r ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö banɛ rɔ la̱t kɛn la̱t ɛmɔ. So bi kɔr näk kɛ näk mi jiääk mi cɛ nɔmɔ nakä na ca tetkiɛn yan jɔk. Mɛn mɛn cikɛ li̱w bä tekɛ li̱th la tekɛ yieenä. Kä ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw guäth tin ŋäc na ŋɔak thi̱n. Ɛ cäŋ ci duundu a liaal a ci li̱w rɛy thiec jiɛɛn kɛ ɣän cä tekä kobar kä Karcalɛ. Karcalɛ lɛt ɛ la kobar kɛ thok jalapni kä jɛn la ŋa̱t ɛmɔ. Sometime dee ni cɔl bä, lɛt ɛ la permanent prisoner. Kɛ la nɛy ti ca na kum bä te te nɛy kɛɛl ni dee a kum pek tɛɛkɛdiɛn thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö ŋuɔ̱t tëë cä nɛn thi̱n kɛ ŋuay ɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛ. Ɣöö cäŋ ci duundu a liaal i̱ Karcalɛ la tëë mi ci näk mi la juɛy. So ba i̱ naŋ, ba i̱ wä luk, ba i̱ lony gua̱a̱ luɔk bi luar ɛ ci li̱w. Ba i̱ wä luk mi ca i̱ kum run ŋuan ci gua̱a̱ run ku ci daak ci li̱w ɛ kɛ run ben ba i̱ naŋ, kɛ sandukdu ba i̱ kap ba i̱ naŋ nhiam lawyer ba i̱ wä ba luk ba woc ba i̱ kuɛth kuɛth ba i̱ lony kä sijin. Kɛ wa kɛl mi nyothɛ bi Kuoth bä bɛ i̱ wä lony gua̱a̱ mi ci bi li̱w ala ram mi ŋuɔt yiɛn piny gua̱a̱ mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛy ti kɔn ya näk. So kɛ nɛy ti kɔn di kual ruac kɛ kɛ mi ɛ kumɛ puc cɛ kɛ dee näk kɛ na lɛt ci ti gaat tiɛn thi̱n kä ti mɛn ɛ wa ti mɛn thi̱n bä. But kan mɛn kulɛ nyuɔth ca nyuɔth wuni. Ca kɛ näk ala ti dhol tiɛn thi̱n ca tetkiɛn ca yan jɔk ca yo ba̱ny piny ci li̱w nɔnɔ kä kan tetkiɛn la luny. Cɛ na näk ala nɛy ti ca yan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɛ kä cikɛ yɛn mɛ cäŋ ro̱o̱ nhial. So nɔmɔ mi ci raan dee lät kä do̱r mi la do̱r mi ŋi̱i̱c jɛ cɛ kɛl nɛ lat kɛ mɔ bɛ guur. Kä ci ram mi ŋäc ŋɔak bä ɛ cäŋ kɛn Uganda ni ca jur tɔ. So ci kɛn dee lat lat mi cɛ nɔmɔ kɛ ŋäc kɛn ɛ nɛmɛ bä kɛ kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ban mi lat kɛ ŋäc kɛn ɛ duer. Duŋni ɣöö ko̱ ikuɔriɛn puɔth kä ɣöö bia wee ikuɔriɛn cɛ nhɔk ɛn ɣöö ba mat bet rɛ Salva Kiir Mayardit. So cikɛ ben. Ci kɛn ɛ dee tok dee kɛn a näk ɛ ci kɛn tetkiɛn yan jɔk. Kä ba tetkiɛn päl nɔnɔ kiɛ dee tetkiɛn yan ɛ cikɛ li̱w. Ɛnɔ. Ci kɛn ɛ dee lat dee kɛ näk näk ɛ simple dee kɛn ɛ ba̱ny piny. Tɔ̱tɔ̱ kɛn nyuuth tin gɛɛc naath tin ku kɔn wala lat. Tin kua lat kä kɔn, däman kɔn tin kui̱, ci kui̱ yio̱n mɛ ki ci yio̱w kɛ mislead. Kä kɛ ti jiɛk, tɔ̱tɔ̱ ciɛŋ kɛl, ci kɛn story, ci kɛn pa̱ny nath päl. Ba jiɛn kä ji̱ mi ci kɛ lany li̱th, so bɛ gat bɛ lɔ jek, kɛ mɛn ci lat, ci raan näk ci te ri yan jɔk, mɛn ni gat bä the same, di ɛ jɛ dee lɔ lat nɔ mi ca lɔ jek kɛn nɛ ji̱ nɛn tɔ̱tɔ̱n. Ɛ tɛr mi ci bi thuk, tɛ car kɛn ɛ dɔ̱ thilɛ luɔt kɛ thilɛ Nuɔr power. Kä bɛ jɛ. Cɛ bi thuk, special kɛn gaat Nuɔr lɛt ɛmɔ, ce̱tkɛ Tit Tiw Biɛl Wi̱i̱ Ran a. Mi jɛ lɛt ɛmɔ nɔmɔni, ɛn wut mi di̱i̱t mi ɛmɛn daan. Kä ɛ duer mi jiääk. Ɛ duer mi jiääk. Nɔmɔ dee lar ɛn ɣöö yɛn ji̱ Fangak, sorry. Lɛr mi bɛ jɛ lɔŋ. Ci ɣöö ka nɛ kɔn näk nɛy, na li̱w ni rɛy lɔɔkä nɛy ti ŋuan lɔŋ ca na näk. Duŋni ɣöö liaam ci liaamdan mi ti ji̱kɛ ca ji̱kɛ yan jɔk. Bɛ jɛ gɔaa ni liaam nak ji̱kɛ la te ko̱o̱r kɛ na. Ɛnɔ. Kɛn ku kɔn lat ɣöö kɔn. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ ŋa̱c, ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn can te riɛk kä nɛ kɔn ti kui̱c mi thilɛ mi bi kɛn luɔth kä kɔn. So banɛ gui̱cni kɛ ji̱ tɛr ci kɔn bia nhök ɣöö bikɛ jiɛndan bikɛ baŋ jek kä ɣöö bikɛ rɛy nath bi kɛn na kulɛ bi lat kɛn lat ɛ jiɛɛk ɛmɔ kä ɣöö moc ɛ kɔn baŋ. Ɛ kɔn jakä jaak bikɛ te ŋa̱t ɛmɔ kä ɣöö mi thilɛ kɛ dic mi te kɔn rin mi la nuɔɔrä thilɛ kɛ nuɔɔrä kä ɣöö support wi̱i̱ni so ci kɛn dee cop ɛn gua̱n thiec ja̱a̱ŋ cop thi̱n tɔ. So it is very sad news. Lɛr mi bec bec. So dee lar ɣöö ani ɛ kɔc lɔaac Kuɔth Nhial a wä kä ciɛ mandiɛn kɛ ta̱a̱n guiɛ kɛ kɛ jɛ kä social media so bä kä kɔk. Kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ala Kuoth Nhial na kɔk kɛ jɛ kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ ben ni thuk bä thilɛ ŋu. Duŋni ɣöö mi jiääk. Ɛnɔ. Kɛl ɛn ɛmɔ lɛr ɛn dɔ̱diɛn ɛn dee lat ala mɛn kulɛ tekɛ gua̱n tɛɛr kɛ baŋ. So gua̱n tɛɛr tëë baŋ kɛ duk ti ŋuan. Kä gua̱n tɛɛr nɛy ti moc ɛ baŋ kɛ kɔn kɔn nuɔɔrä gua̱n tɛɛr la ja̱ŋ. Ɛn nɛ kɔn moc ɛ kɔn baŋ. Ja̱ŋ kä ta̱a̱n cä guic ɛ duŋ go̱o̱r ni duŋ kuul ɛ go̱o̱r dho̱r la go̱o̱r ni dho̱r cɛ mɛn dɔɔl raan lɛn individual person bɛ lɛn go̱o̱r cɛ mɛc kɛn dho̱r ji̱ Equatoria kä Jub. Dee kɔn biɛt kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dee ben dee dho̱r nɛ ti dho̱rkiɛn lo̱k tɔ dee raan ben käm dhɔr gua̱n. Mi pälɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee ram pal ɣöö nyuur dhɔr guur ba ram ci dhɔr gua̱n kɔak dee kɔak ni puɔ̱ny dhɔr gua̱n ci public. So dee pal ɣöö dee dhɔrkiɛn min kɔk nɛy ti gua̱a̱r dee kuuth thi̱n cieŋ kɛl a dhɔr bi kɔk ja̱a̱ŋ. Dee kɛn a la na. Kɛ ɣöö nɛmɛ kɔk ni muɔ̱ɔ̱n kɛn na kɛɛl. Mɛn ku kɔn lɛ jek ɛ bec ɛ ɣöö kual kɔk ni mun kɛɛliw mɛ ram mi kɛn agree kɛ ɣöö bä mun gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn bi ben te thi̱n bä kul te baaŋ thilɛ gua̱a̱r. Kualɛ kɔaŋ ni ro̱l nɛɛn diaal. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kualɛ bɛ näk ni pa̱ny nath la calɛ go̱r lɛn kärɔ̱ go̱r kɛ pa̱ny nath bä ba na dhil näk ba na kul displace kä lɛn. So tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ nöŋ kɔn ɣöö tɛɛr kɔn kɛ duŋ jɔc jɛ go̱r ja̱a̱ŋ ni pa̱ny muɔ̱n ila wa̱a̱ go̱r kɛn muɔ̱n ti la dho̱r. Kä nɛy ri thiac ti dee raan yua kɔk ni dhɔriɛn kɛn gua̱n. Dee kɛn ku lar gan man mi kɛn agree dee kɛn kɔk cɛŋ kɛl gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n ɔ dee kɛn lar. Kɛ ɣöö cäŋ ni di nhial ci kɛn ni nhial kɛ kɔt la kɛn bä bikɛ ben tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ jiɛn. Kä tekɛ buɔt buɔ̱n la kɛ rɔ lut thi̱n ci kɛn ni nhial kä tekɛ kɛ kɔt. Mi nyuɔ̱n nhɔɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n environment ti tin diaal all the living things kukɛ settle thi̱n. Mi kɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n guur kiɛ guur dɔɔŋ la kɔk i̱ lɛn permanent asset kui̱ lɛ kök ram mi dɔ̱diɛn nyuɔth jɛ ŋiɛth kä ŋiɛth ɛ ji̱n week. Ala ji̱n nyuan cɛrɛ. Köön mun bi ŋa̱cni kɛ ɣöö ci kɔn te ni guur dɔɔŋ mi kɛn jiäk tëëkɛ thi̱n ci lɛ ben te thi̱n. So bɛ jɔɔc bi gaat kɛ wä bikɛ te thi̱n bi gaat gaanku ti a kɛn ni ŋa̱cni ti ba lɔ dap a ti yɔ̱ɔ̱r bi kɛn lɔ jiäk. Jɛn ɛ kual gaŋ wee ca mun dee kɔk ba gaŋ ni kɛ individual person mɛ bɛ cop kä mundan kɔn nuɔɔrä diaal ci kɔn dee kɔk kä bi gaat kɔn bi kar kɔn bikɛ te thi̱n ɛ wä nhiam. Ci nɛ kɔn kulɛ bath ci kɛn ɛ ŋäc. Mɛn ku baŋ lɛ nööŋ tin nööŋ baŋ ŋuan kɛ. Ala mɛn nhiam priority nhiam kä mɛn moc gua̱n tɛ̈ran kɛ baŋ. Cikɛ yio̱w. Gua̱n tɛ̈ran jekɛ baŋ. kɛ nɛy tin te kä community tin kui̱ lɛ bi nhɔk ɛn ɣöö kuakɛ deceive kɛ ɣöö nɛy tin te kä community tin te ni wi̱c. Thilɛ yio̱w te ka̱m kɛ kɛ. Kualɛ kaŋ ni kɛ mi ci bi ben. Kɛ ɣöö kaŋ ni kɛ tin cɔal social service. Ba jiö ba infrastructure ce̱tkɛ car, ba car nööŋ, ba network dun lat. Ba gaatkun moc duel gɔ̱r, ba moc kɛ duel wal. Inɔnɔ. Nɔmɔ jɛn kaŋ kɛ jɛ mɔ. Ɛn gua̱a̱ mɔ ɛ kɛl mi jɛ gua̱n ŋa̱t ɛ kɛ yɛ baŋ köl a kɛn ben liɛŋ. Ci kɛn research mi gɔaa, ci kɛn ɛ kɛn kä ci kɛn ram mɛn bi ruaacni te rɔ bi lat, ci kɛn ɛ thiec ɛ bum. Mi dee raan ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱r kɛn implementation kɛ ɣöö dee thiec kɛ ɣöö dɛɛt ɛn bi nööŋ kɛ ɛ dɛɛt ɛn diɛn. Kɛ ɣöö bi nɛy cu ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ cäŋ ɛn nɛ kä ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi kɛn ben kɛ kuak ɛ tɔ̱ ɛn diaal bikɛ cop kɛn nɛy. Ruun mi wëë kɛn ci kɛn bi bakɛ ji̱ thiec. So ci kɛn thiec ɛmɔ ci kɛn a kap nhial kɛn diɛn ti la bi nhiam nath kɛ nɛy tin ji̱ wec ti kɔ̱kiɛn. Inɔ. Duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ji̱ gua̱n tɛɛr baŋ mɛn kuɔl cop rɛydan kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nan rɛydan. Ti nyuth ɣöö na gua̱a̱mɛ kä weakness side kä nɛy thil nɛy nɛ mɛn mɛc kɔ tekɛ nɛnɛ. Kä tëëkɛ na bä ti wä mi thiath na kä cuanɛ te ko̱r a bä bɛ lɛn go̱o̱r ɔ bɛ naŋ gua̱a̱ go̱o̱r ɔ nyuur thi̱n a nyuur thi̱n. Ɛnɔ. So nɔmɔ cɛ gua̱n tɛ̈r raan cɛ moc kɛ baŋ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn ala ji̱ organization tin lät kɛ NGOs. Kui̱c kɛn their mission ɛn ɣöö NGOs ben nikä cɛ ruëëc wi̱i̱diɛn. Kä cɛ diak ɣöö kui̱c kɛn ko ɛn organization ce̱tkɛ kɛn la ka cɔal kɛ manazamat, manazamat kɛ thok jalapni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn NGOs ni diaal lɛt tɔ̱ ala non-governmental organization. Lɛt kɛ mi ci lat jekɛ ci applied kä ca inhok lat. Bɛ jɔɔc gɔaa ni wä ba idhil kam on job training ki in job training. Ba imoc kɛ training ki orientation. Mi bi kul wä lɛt kɛ jɛ ba inyuɔth dup tin bi wä lɛt kɛ kɛ. Dup tɔ̱ te background, ala introduction part ɛ background organization. Ba ijɛ organization bɛ wec ɛmɛnɛ kä mɛn go̱o̱r wä bɛ lat in gua̱a̱ mɛ lat in nɛmɛnɛ. Ba kɛ lat in diaal ko̱ cɛn kɛl bi ŋɔt tɔ̱ bi kul wä guɔ. Mi nyuɔ̱th ni ɣä ŋäc kɛnɛ gɔaa kɛn organization ti luäk na kɛ duel wal kɛnɛ kuän kɛ ti kɔ̱kiɛn. So jiɛn kɛn raar kä European Union kɛnɛ America. Cikɛ nyiŋ South Sudan. But mɛn kuayɛ lar cɛ ruëc kä kɛ jɛ jaani, ŋu. Kɛn organization tin kulɛ jiɛ raar wa nɛy ti luäk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca ci cuuc. Kui̱ nuɔɔr mɛ ŋuan kɛn jiö thi̱n a jɛ ɣöö jɛn kui̱ ti ko̱r thi̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n la United Nation kɛnɛ other agencies like European Union. Lɛt kɛ köö mi tëëk ram mi ci da̱k, ram mi ca da̱k ca juɔc dɔɔr kiɛ ram mi la vulnerable mɛn kui̱ buɔ̱mdɛ. Ɛ jɛn bi kɛn kulɛ wä luäk bi ɛ gaat wä luäk kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Kɛ nɛy ti disable tin raan wuɔ̱ɔ̱r dee luäŋ gua̱a̱ bäär. So bi kɛn kulɛ wä la wä kɛn kɛ luäk kɛ basic need ce̱tkɛ duel kɛnɛ kuän cam kɛn kɛ pi̱w. Ci kumɛ South Sudan cɛ kulɛ jiɛn la NGO ni cɛ kɛ lɛl kɛ nyiŋkɛ. Ala humanitarian aid. Cɛ wä lɛ la luäk ɛn kual nööŋ organization cɛ lɛ la kɛ nyiŋkɛ. Siasa na yɛn bia lɛt kɛ NGO ni kɛ tet kumɛ bi kumɛ yɛ recommend. Ci nɛy tin lɛt kä organization ci kɛn yu jɛ la dɔɔk thuɔk. Mi nyuɔn wä yɔ bi cu thiay kɛ nhiam bi kul wä kä organization. So idea mɔ ci ti wi̱i̱diɛn yɔ mi da̱k a wec bikɛ rɔ moc mac kɛ wä lo̱k kɛn wä kɛn wa wec wä dak thilɛ gua̱a̱p nɛy lät lɔ jek thi̱n bikɛ yiëth kɛ nɛy tin ku thuɔk lɔ lat. Kɛ ɣöö ba nɛy ku thuɔk lat ba cɔl kɛ daak wec ba kulɛ juɔc dɔɔr wecdiɛn bikɛ wä te jɔk wec bi kulɛ te ni kum wi̱c. Kɛ nɛy tin lɛt kä organization. But ji̱ organization cu influence ɛn ta̱mɛ bia lɛt in a tet kum ram lo̱k kum bɛ jiɛn bɛ wä kɔn nɛn tɔt. Kä bɛ ben joc ni kɛ gua̱a̱k kual bɛ luäk ni kɛ thi̱n organization cɛ wä gua̱a̱k mi te kum thi̱n kɛ gua̱a̱k te kum thi̱n dee ŋu lɛl thi̱n kä ti gɔw ji̱kɛ. But go̱o̱r ni gua̱thin ca ji̱kiɛn target ti nak kɛ kum kɛn kuɔr moc duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ci nɛy ti ŋuan ni lɛt kɛ NGO ni ci cua ji̱ kum mɛ ram ci ma raan kum bɛ guic lo̱k ɣöö bɛ yiëk piny. Kɛ ɣöö dɔ̱ cɛ gaat kɛ guic la ci gaat kɛ cikɛ te gua̱a̱th tɔt mi kɛn jek. Jɔɔcɛ dee kɛ guic te thi̱n nɔnɔ. Ɛ kɛl bä wä ŋoc gua̱n tɛɛr baŋ kɛ ɣöö ca organization ca dääk kɛnɛ kumä kun a la näk ɛn ɣöö organization gulɛ cak lo̱ŋ ni puɔ̱ny kumä kä kɛ ɣöö jɛ ram ku riɛk la nööŋ. Kui̱ lɛ bi spy kuɔl wee mi kuɔl luäk wee mi luäk ana wä ram mɔ mi näk ana. Kä objective kä organization diaal ku lät la humanitarian agencies. Ala mɛ la duundiɛn lät kɛnɛ mɛ la mɛn diaal kɛnɛ kɛ ɣöö raan a te teek a ci li̱w. A li̱w ni kɛ juey la natural death. Juey kiɛ natural death ce̱tkɛ, natural death ce̱tkɛ mɛ te ŋa̱t mɔ. Kɛ juey sometime artificial kɛ ɣöö kɛ juath bä lät kɛ na. Tin ku na näk natural death lia̱a̱n bä kä Kuoth lia̱a̱ dɔ̱ŋ wä. Organization ni raan a li̱w ni kɛ dɔ̱ŋ. Kɛ guayɛ ci Kuoth agreement lat kɛ banɛ tëk kɛ gaŋ kɛ ta̱a̱ mɛ raan ci ram mi dɔ̱diɛn näk. Raan ci raan moc kɛ riɛk mɛ bi wä näk dɔɔr. Jɛn Kuoth duel wala naŋ kɔn nath. Kä bɛ na nöŋ ti kɔ̱kiɛn jɛ kɛn wän ti tɔt basic need ce̱tkɛ kuän bɛ kɛ nöŋ naŋ kɔn nath kɛ pi̱w ti gɔw ti clean kɛ ɣöö bi na wä tëk in gua̱a̱c cɛ kɛ naŋ thi̱n i̱. Kumɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö na kɛ nakɛ. Tëë ram mi dee tekɛ ɛ tɛɛ mi kuay ɛ thiec kɔn nɛy te guic ti. Tëë kɛ ram mi dee tekɛ kɛ ŋa̱t dee, tëë ram mi dee tekɛ kɛ kui̱ kɛl, tëë ram mi dee te tɛr kɛ ram ci gua̱n tɛɛr ɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ cɛ wä käp. So ram ci gua̱n tɛɛr ɛ wä käp ɛ cɛ wä moc ɛ kuän cɛ nyuɔ̱ɔ̱r ca gua̱n tɛɛr ɛ kööm wi̱i̱ wee go̱o̱r ɛ gua̱n tɛɛr ɛ dee bia nyieny. Mi nyuɔ̱n ɣöö kumɛ kɛnɛ organization ala humanitarian agencies. Kumɛ ni ti da̱k wi̱i̱ tɔ. Ɛn kumɛ i̱ wee da̱k kɛɛliw ca nɛɛkɛ wä käp ɛ ŋa̱t tëëkɛ opposition part kɛnɛ ŋa̱t nɔmɔ. Ɛ opposite kä ram mi ci kɛ rɔ nhɔk. Guɛlkɛ. Kɛ ɣöö ram mi na lɔ wä käp kɛ ɣɔɔrɔ kɛ ca kɛ la̱r jiäk. Kä ram mɛ jɛn lät ni thuɔ̱k kɛ juɔcɛ kɛ nakä. Raan cikɛ thak. Nyuɔ̱n ɣöö yɛn ji̱ South Sudan ti lät kä organization tëë gat mi ɛn nɛn gua̱a̱ mi kuëth pan ɛlɔ̱ŋ. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö NGOs ni tekɛ against kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö latdiɛn dee kɛn lat ni wän dee rep ni development South Sudan. Yɔ South Sudan develop dee South Sudan ca independent dee kɛ cu dee yɛ dɔth ni invest ni la foreign relationship. Ca lat mɔ kɛ liw ca yar. Ci Salva Kiir yio̱w cɛ ŋa̱r ŋa̱r wee kɔk ni mɛc kun a lɔ bɛ näk, näk ti nuɔ̱ɔ̱r ti thuk. So organization diaal tekɛ against Salva Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö ci kɛn dee nyuɔ̱th ko̱o̱k ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɛm wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛn in Salva Kiir ɣöö mi ca joc run ɛ wee a rɔ pɛ ji̱ dee kɛn ɛ wä lɔk. Ci kɛn dee lo̱k mëë jɛn in näk na mëëdan dee kɛn luäk ni ɛ ta̱a̱ luäk kɛn kɔn ɛ dee moc kɛ duel, dee moc kɛ pi̱w ti maath, dee moc duel wal. Ɛ kɛn kɛ ɣöö lat kɛn nɛ diaal. Ci rɛm ɛ dee gua̱n la wut tëë gaat kɛ ti ŋuan bɛ tekɛ yɔ̱a̱ŋ kɔan kɛ nɛ tëë di kä cɛ gaat ni yɔ̱a̱ŋ kɔan cɛ dee lar ɛ kä nakä ŋot ɛ rol ɛ kɛn gua̱a̱k kɛɛl bɔ dɔ̱ bikɛ rɔ gɛr ɛ waal. Inɔ kä i̱ ber gat ti gua̱n kɛ nhök kɛ jɛ. Bɛ lo̱k kä nɛmɛ kä bɛ te mi nhɔk kä jɛ ŋak jiɛk kä nɛmɛ duundɛ ɣöö kä nɛmɛ ɛn a gɔaa la lo̱k ɣöö dee te gua̱a̱r dee a wä thi̱n bä. Nhɔk gua̱n ɛ ɣän man. Cäŋ ca lo̱k ɛ wec kɛɛliw. Ɛ jɛn ci ni kɛ NGO cäŋ lɛt mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi i̱ dit so cɛ i̱ bi lo̱k bä ɛlɔ̱ŋ bä ŋot kä bɛ yɛ kɛɛl bɛ guic ni ram mɛ jiɛk wi̱cdɛ bä ram mɛ gɔaa. Nɔmɔ mi ca woc wi̱i̱ nath ca ŋa̱c ɛn organization lɛt kɛ. Cikɛ lɛt ɛ tet kumɛ ɛ cäŋ jɔc a kumɛ joc bä. Dee lɔ ŋot tekɛ ni lɛt ɛ dee ku rɛp ni ro̱o̱diɛn kɛ la̱t. So dee jɔc dee ji̱ NGO ni kut kumɛ lɛ wi̱i̱ a thiɛŋ kɛ population kä sias na watkiɛn. Kä duec kɛ mac bä bi kɛ la diec at the same time dee kɛ rɔ luäk dee kɛ nyuur la nan ŋa̱t. Non politician ci kɛn dee te kɛɛl kɛ kum. Kɛ kɛn dee te kɛɛl bä kɛ riabol ba dee kɛ nyuur la ji̱ humanitarian yɔ mi ci kum wee bee kɛ thiee rɔ kɛ dee kɛn wä nɔw cu bä kɛ kuda wä nyuur wä nyuur kɔn nyuur nɛ la nɛy ti luäk ni na. Including gaat nuɔ̱ɔ̱r in lɛt kɛ NGO ni dee kɛ nan kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛn tɛ ca cu mix ni ca politic ca lɛl ɛ ji̱ raan NGO ba jiɔn ji̱ rɛ ji̱ raan kum bi ŋa̱c ɛ gɔaa ci wä Salva Kiir Mayardit mi wi̱i̱ Salva wä lo̱k bi jiɛɛn kä latdu. Bi cu nyuur tiɛp kä dɔ̱k kɛn i̱ car thia̱a̱c ni wän jiäk ni wi̱i̱ lät kɛn ŋa̱t ko̱ ram ci car thia̱a̱c cɛ dee lɛ go̱r NGO wee go̱r bi dee wä go̱r in puɔ̱ny kumɛ kä. Ku NGO ɛ temporary time mi ci gua̱a̱ cry kä mi ɛ thuɔ̱k kiɛ gua̱a̱ disaster mi ɛ thuɔ̱k bi kɛn NGO ni kɛn project diaal bikɛ ɛn. But kumɛ ci gua̱a̱r ɛ thuk mɛni mi duundua lia̱a̱ mi ci lat jek thi̱n mɛni mi duundua retire. Ɛnɔ bɛ ŋuɔ̱t bä ti ciöt thi̱n ti yio̱o̱k thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia moc kɛ different kɛl mi moc gua̱n tɛr kɛ baŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn moc gua̱n tɛr kɛ baŋ. Thiak wec kɛn, ta̱a̱ ci wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ci nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ ŋaŋ nɔm kä tëë ŋaŋ nɔm ti di̱t. Ala nuɔɔr mi cɛ ben ala bɛ duɔɔr ben ŋaŋ mi thim bɛ jek thi̱n la pɛp ni köl kä bɛ rial kä bɛ kɔm ni pap kä bɛ na cɔl ɛ dee naŋ ni yam bä bɛ ben ŋaŋ ni mi thil luɔt mi ci ma useful cɛ ci juɔɔr kɔ̱kiɛn. Juɔɔr kɔ̱kiɛn mi kɛn wee ba duɔɔr ben ŋaŋ ala tëë debate lɛt kɛn so debate mɔ gua bɛ pɛn thi̱n ɔ bɛ wee a useful. Mëëdan ca debate kɔn lat ɛ kɛn bɛr ɛ tɔni. La kɛn debate ni a lät. Lät kɛn debate ni kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ba ka am di. Ɛn tɛ cikɛ cap ɛn bi kɛn kɔn am yɛ kɛn jiɛk tɛ Gambɛl cuc kɔn tɛ. The same to debate ni tëë la lat kɛ bä ɛ ji̱ council tëë la kɛn nyuur ɛn ɣöö 91 ca kɔn näk ɛ jɛ nɛn banɛ nyɔk ɛ luɔc di. Ɛ jɛn tekɛ luɔc ɛ yan näk ɛ na tetkiɛn yan jɔk ɛn tɛ kä canɛ cuc kɛ cuɔc in di̱i̱t kɛ kɛ run diaal. So jur ci kɛn baŋ debate, but nuɔr ko baŋ debate. Ɛn gua̱a̱ lɛl in ŋaŋ nɔm baŋ mi ci bi luäk lɛl in debate thin bi juɔr bɛ wä mi ri̱ny rɔɔdɛ. Bɛ baŋ jek ti dee lɛt yɛ jek. A duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi jek gua̱n tɛr jek kɔn baŋ ko kɛn debate tɔ̱tɔ̱ bi kɔn cu nöŋ dääk ko raan kɛɛliw ala wa ŋaŋ nɔm a tuk tɛr. Ŋak nɔ tuk tɛɛr mi guic ram mi la bä bɛ wee can nɛmɛ ŋak. Go̱o̱n ɣöö bɛ te tɛɛr kɛ naath mëë dan ca kɔn lat wut diaal in ciöör bi lar kä social media. Duŋni ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy tëë kɔn in ŋi̱i̱c nɛy kɛ la ti ciöör. Ŋi̱i̱c nɛy kaarä primary school kä ŋa̱t kä grade 7 a wä kä grade 5 a wä kä grade 8. Kɔn gaat Nuäär ŋuan ŋi̱i̱c nɛy kɛɛl kɛ buny kä kɛm. So tëë gar mi te thi̱n mi dho̱o̱l ɛmɔ ɛ gua̱n ŋak nɔm kɛ lɔŋ mi ti ciöör mi la ŋi̱i̱c kɛ English. Mi thuɔ̱k nɛnɛ kɛ ŋa̱t ni kɛ lak dee te dee nɛ kɛ cɔɔk. Bi duŋda ri̱i̱ŋ kudä. Bɛ na bin thuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r mi ci ma thuɔ̱k i̱ yɔk kua wee ŋak jɛ ci thuɔ̱k bɛ yɛ muɔ̱ɔ̱r ɛ kɔm duŋ ya nyuur. Ŋak nɔm in di̱i̱t la däkɛ ni ko̱o̱r kɛ nɛy tin lo̱k ŋak nɔm. Mɛ mëë ci nɛy guic cɛ na jiö yɛn, ga gar ɛmɛ bɛ kɔn moc riɛk. Bɛ kɔn moc riɛk kɛ ɣöö tɛɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɔn Nuäärä kɔn ŋiɛl ŋiɛl ti la duɔ̱ɔ̱r, kui̱ci ci ko̱r ben. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi raan nyieny kɛ jɛ gaŋ nɔmɔ cä guic ɔ kä yɛ nɛy la nhɔk tɔ̱ wëë ŋaŋ nɔm kɛ ɣöö ni yɔm mi ɛ ben bä yɛ biɛt biɛtdä. Mi cɛ jiäkni ɣɔrɔ bä bɛ biɛt kɛ ɣöö ŋɛc jɛ cɛ riɛt ri̱t bɛ duɔ̱ɔ̱r lat ɛn gɔaa bɛ lar ti nɛmɛ bä jiökni a mi ka̱n nɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mi go̱o̱ri jɛ but bɛ ignore bɛ jay gɔaa mi tëë thi̱n nɔmɔ kɛ mi gɔaa. Ci nɛy bi lɛ ŋak. Kɛ ɣöö bi ruac cua mi cɛk cɛk cɛ nhɔk ɛmɛ laarɛ. But kan lath lɔcdɛ ɛ thuɔ̱k. Dee kɔn nɛnɛ waŋdä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gua̱n ŋaŋ nɔŋ. Cua nɛ diaal jiö yɛn ɛ wut ɛmɛ bɛ kɔn nɔŋ riɛk kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c mi nyieny raan gɔaa wä ram bikɛ nyieny ba yut tuk ɛ bum bikɛ jiɛɛn bi lat bɛ jiääk. Ɛnɔ kɛ jiɛɛn kua kual a kueth kɛ kɔn nuɔɔri thil kɔn respect. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ti kɔn respect. Canɛ päl nyiŋ ti lat ɛ bä cäŋ ca lar cäŋ ca nööŋ mi bo̱r bɛ bi lar nɛmɛ mi car banɛ jɔɔk gɔaa kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ but ci raan bi lath lɔcdɛ thuɔ̱k. Inɔ cäŋ bɛ ŋɔaŋ kɛ ŋaŋ nɔm bɛ cu nyuur nyuur kɛ ɣöö thil ram gam ŋaŋ nɔm dɛ. So jɛn i̱ cu nɛ kul luäŋ wut. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ strategy mɔ kɔn Nuäär banɛ guic. Ko̱n tɛ ŋaŋ nɔm nööŋ kɔn riɛk. Mi ca ŋaŋ nɔm ŋak. Ba car na cɛn ti ŋaŋ nɔm mi lar man ri̱t thin duŋ Christian ti kä. Mi lar kɛ ci na dee lɛt. Gual guɛl kɛ na bä. Tha̱a̱ŋ na gul kɛ lan ɣöö thilɛ Kuoth ŋui̱ ɛn ɛn Kuoth ja̱a̱th thi̱n duun ɣöö kɔn canɛ lɛt. Kɔn pal ɛn tɛm ruac kɔn lan pal. Wa luaak Kuɔth kɛ Sunday run waŋ bä luny jɔk. Bi missionary kä bikɛ ben cäŋ kɛ ɣöö cä rɔ wä nyuɔ̱th na kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Kuoth jɛ nööŋ ɛn gua bi missionary kä la kɛn ben cäŋ bi nɛy pal kɛ cäŋ ba kɛl kɛ thiaŋ. Ni ciaŋ i̱ ber Saturday ɛn mi cɛ te mi cikɛ lɛl mi cikɛ te gua dɔ̱ŋ i̱ ɣöö thi̱n bi kɛn yɔt ɛ bä kɛ cäŋ dhiec ci nɛy bi wä run. Inɔ mɛ la kɛn a bä cɛn ka nhök ben kɛ ɣöö kɛ kawa̱a̱c ni nhök kä ben kɛ ɣöö bi kɛn mi pal ŋa̱c jɛ kɛ ji̱ pal. So bi kɛn luɔk a pal. Bi nyiŋä tin dɔ̱ɔ̱r dee pal go̱r bi bikɛ te thi̱n bi Kuoth ŋa̱c ŋuɔ̱t ŋa̱c jɛ. Pal kɛ wäär i̱ ber wäär mi niɛn a bä pal kɛ run waŋ ker a bä pal. Kä jalɛ lɔcdä ŋa̱c jɛ ti diaal Kuoth thi̱n. Ɛ cäŋ cɛ nɛn mi di̱i̱t mi bä nhiamdä bä ɣɔ̱ bä kään Kuoth thi̱n. Ɛ jɛn palä nɔ kɛ ŋääth jɛ Kuoth ja̱a̱th thi̱n. Tëë nɛy ti gul lar Kuoth thilɛ jɛ kɛ nɛy ti lar ca cɛ lɛ wä jiɛn kä duŋ lat dee kual lat mëëdan ëë kulɛ gɔaa ëë kualɛ nhɔk ca lɛ wä lat thil Kuɔth kɛn ŋa̱t ɛn ɛmɔ. Cɛ ɛn dee lar dee ti thi̱n. Kuoth tëë thi̱n duŋni ɣöö bi na dhil lɛt. Kuoth cɛ lar bi na lɛt, cɛ lar bi respond mi ko̱r ben mi näk i̱ ci raan ben, but cu jiɛn wi̱i̱ raan nak baŋ. Mi ci raan ben i̱ ben näk bi rɔɔd gaŋ. Mi ci Kuoth i̱ ka̱m yiëë kɛ ci wä näk ni jɛ ɛ duɛ̈rɛ ko̱ jɛn bi ben ma̱a̱k. Inɔ. Nɔmɔ dee ti thi̱n. Kuoth bɔ jɛn cua dueer lath nhiamdɛ. Ci kɔn dueer dee lath nhiam Kuɔth. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee debate tëë ta̱a̱ kɛ debate thi̱n dee lan wee nɔmɔ ci thuɔ̱k kä jɛn ji̱ duel Kuɔth tin ŋuɛ̈ni. Tiɛtɛ jɛn te riɛt kä diaal lan wee ji̱ duel Kuɔth tin ŋuɛ̈ni. Kan mi lar yɛn ji̱ duel Kuɔth diaal kɛ duel Kuɔth including myself. Ɛn raan duel Kuɔth. Duundɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni la nɛy ti jiäk. Kä ti jiäk gɔaa ni ɣöö bakɛ lat kɛ ɣöö Kuoth dee duɔl ɛ tɛ̈ɛ̈kɛ yɛ guic ɛnɔ. So nɔmɔ ɛn tämɛ la na wee naŋ kɛ ɣöö yɔɔ. Mi ca ideology dun dee wä ca di ram mi te yɛn kui̱ kɛl ba wä ya ba cu wä da̱a̱k ni ci cieŋ ŋak lɛl kɛ cieŋ ŋak ta na ŋak nɔ. Ba wä gör kɛ na ideology dee kɔn luäk ba wä päl. Nɔmɔ bä kɛl moc gua̱n tɛ̈r kɛ baŋ la cua cu dee yɔp raan go̱r ji̱ dan bɛ moc kɛ mi bɛ wä ni ɣak ji̱ nath bi na wä ku te thi̱n ŋak jɛ bi na rɔ da̱a̱k. Ɛ kɛl bä mi yɛr kɔn tämɛ mi moc gua̱n tɛ̈r kɛ baŋ. Kɛ ɣöö ti lat kɔn kä social media ti kɛn diaal. Gua̱nyɛ kɔn kɛ kuakä record gua̱n tɛ̈r bɛ kɛ wä translate bɛ kɛ jakä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ba kɛ wä nɛn. Yɔmɛ a kɔn nɛn la gul kɔn tekɛ different ideology. Ci kɔn gul la niŋ kɛɛl gul kɔn moc rɛk. Gul kɔn ŋak ŋak nɔam bä wä rɔ. Ti nɛy lar ɛ gɔaa kumɛ, jiɛ kumɛ, gɔaa Kuoth ɛ jiɛ Kuoth ŋu. Wa kä tuŋ ci kɛn gul lan riɛkdiɛn gul kɛn dun ɣöö ci dundiɛn ben kä ɛn pay kɛ social media pay kɛ pɛr thi̱n ci kɛn kɛny thi̱n kɛn diaal rap la ram dundɛ. Ba ben kula mɛn dee lat nɛy ti ŋuan ɛn dee kɔn kul duak kɛ jɛ ba yɛ wä pal kɛ ɣöö bi ji̱kä bi na wä tekɛ different ŋa̱t i̱ yɔ ca wä translate. Ɛn nɔmɔ bä jɛ gua̱n tɛɛr jɛ kɛ baŋ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ division kärɔ bi kɔn rual bä jɛ gua̱n tɛɛr baŋ kɛ ɣöö bɛ lara nɛy te wuni ci kɛn ci nɛy yiëth ɣä baŋ ci kuäär Sudan yiëth ɣä baŋ. Kumɛ Sudan guiy ni mi guiy kɛ ɣöö nɛy rɛy kɛn nyuur baŋ bi rɔ pal piny duundiɛn jɛ rual nyieeny kɛ kärɔ. Kä nyieeny kɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn thieek kɛ cieŋ kä na jiäk. So jɛn cia cu nɛn kä social media gak kä ro̱o̱diɛn kä kuääth kä a ɣöö gul kɛ nan dee kɛ nyieeny. Nɔmɔ bä ŋuɔ̱c gua̱n tɛɛr kɛ baŋ. Inɔnɔ. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ mi kɔn tekɛ stage mɛ dee kun bɛ kɔn la conclusion ɣöö kɔn canɛ tekɛ unity kä canɛ nɛl la normal. Especially kɔn ni tekɛ Western world wän. Canɛ rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Tiɛn rɔ gɔaa kɛ juɔr kɔ̱kiɛn, tiɛn rɔ gɔaa kɛ rɔ kɛ rɔ. La luɔth ni rɔɔdan, can rɔ cieŋ gɔaa. Kä can nɛy ti kɔ̱kiɛn can kɛ cieŋ gɔaa. Raan la go̱o̱r mi ɛ te mi yiro mi raan dɔ̱diɛn ro̱l kɛ wayɛ wanɛ mi juɔr dɔ̱ŋ ruac thok dɔ̱ŋ. A te ni ji̱n kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A jɔɔc ɛ dak ni ji̱. Cu go̱o̱r ni wä bɛ jɔɔc bi te duer. Ɛn tɛɛ kɔn ji̱ Europe ŋuan ani canɛ guic kɔn kä social media ni ciaŋ, guic kɔn tin tuɔɔk kä TikTok, tëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ji̱ Sudan. Sudan tɛɛ go̱r ɣöö no̱o̱ŋ kɔn riɛk kɔn ji̱ South Sudan. Raan mi jiɛɛk lɛn tɛɛ ba wee raan Sudan. Raan Sudan lan ka nɛn gua̱a̱ tëë nɛy ti dueer di la̱t gua̱a̱ kɛ ji̱ Sudan. Nɔmɔ ben kä ɣöö Sudan mëëdan tëë kɛɛl kɛnɛ South Sudan. Ɛŋu la dɛɛkdiɛn thilɛ kɛ dɛɛk. Kä nɛy ti la̱t ti jiɛk cikɛ jalam ni kɛ nɛy ti liɛt ti kɔn. Kɛn juɔ̱ɔ̱r Darfur tɔ̱ kɛnɛ ŋa̱t Junub Kordofan. Kɛnɛ ji̱ Damazin la ji̱ funyni. So run wee jɔɔc wä criminal kɛn ŋuan bɛ jal kä South Sudan. Mi wa nuɔr jɛ bɔ la guac kɛ kärɔ lɛɛr kɛn ŋun ɛ bɛ wee jɔɔc bɛ kɔn te biɛr ba wee kɛn ji̱ nyuɔn. Run bi liŋ li̱th kɔn moc riɛk bɛ kɔn liny ji̱ wec bi kɔn criminal. Ko criminality ca jek ɛ la individual bɔr ɣöl mɛ. Thil mɛn jek ji̱ jɛmɛ yɛ. Ki jek ji̱ general. Di tok la ji̱ ram kɛl kä dee country dun kɛ liw dee yar dee nɛy ti ŋuan yar kä wec dun kä ro̱o̱l mɛ kä policy yɛn ɛ ro̱o̱l mɛ ɛŋ mɛ kan jɛny thin. Ɛn tɛ Somali ni cikɛ jiɛɛk ɛn tamɛ kä ŋa̱t kä USA kɛ kui̱ nyam kɛl i̱ cual i̱ ŋa̱t mëë go̱ny kɛn Donald Trump cɛ kɛ yar kɛn diaal nä. Ca yom mat tin kɔ̱kiɛn köök kɛn kɛ nɛy ti ji̱ rɔl kɛ ti la ruac kɛ rɔl kä cär kɛ nuɛr ŋɛɛny kɛ la kɛn mal nyieny kɛ na thil gua̱a̱r diɛɛr kɛ thin. Tɛ ca yom dɔp kɛn nɔmɔ kap kɛ ni kɛn tɛ pek do̱ ya na kɛp. Loc na jɔk. Baŋ thil reason la ɣɔr ba kɛm ram mi thil mi cɛ lɛl kɛn cɛŋ wa jek ni ti cuŋkä. Ci käc ben ba kɛm ni bi nɛy di kula pa̱ny cɛn bi kɛm. Kä ci kɔn go̱r nɔ dee kɔn baŋ asylum mi ci jek bi luth kɛ duɔ̱ɔ̱m kui̱ci. So dee luäk jɛ tɔ̱tɔ̱ bä bi gua̱n tɛɛr bä baŋ jɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ kɔn wä kɛn la wä kɔn wä kɛn ci kɔn luth. Kä ci kɔn ŋaŋ nɔam ti ci kɔn luäk ti ci kɔn bä päl. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ala discouragement kä nɛy tin la ra rial kä dee ran community dee luäk ala luäk community kä ci duŋ nɛn diaal. Let me tell you, my people, I tell this one many time. Ala nɛy ti luäk community tin la cɔal kɛ freedom fighters ki patriot kɛ nɛy ti tɔt. Simply duɔr ɛn nɔmɔn ɛ natural. Ɛ natural la ti ram i̱ Kuoth cak ni jɛ la mi ci raan cak ni la lɛt ram mi dɔ̱diɛn jiɛk la ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ci kɛn maar kɛ ram mɔ juɔr dɔ̱diɛn kä ram mi ca tiam ni cäŋ ɛ jiɛk la lo̱k bɛ go̱r dɛ gua̱a̱r kɛth kɛ. Ram mɔ ɛ jɛ ram mi cɛ ben bɔkä mi latkɛ bɛ go̱r ɛ gɔaan ɣöö duŋ nɛ diaal ciɛ guiy mɛ duŋ nɛ diaal ɔ dɔ̱ dee riɛk ɛ jek thi̱n bɛ te thi̱n la ci riɛk ɛ duundɛ an jek riɛk bi riɛk ɛ jek ɛ thilɛ mi bɛlɛ kä na i̱ ŋu jek riɛk ɛ duundun nɔ bɛ lat ɛ la duundɛ kɛ duŋ nɛ kä ŋɛ jɛ duŋ nɛ diaal. Nɛ tɔ̱ i̱ Kuoth cak ka thi̱n. Ko̱mi i̱ Kuoth cak ka thi̱n ɛ pal nɛ kɛ latdiɛn. Ɛ kɛ luäk kɔn ɛ kɛ kɔn represent ɛ kɛ thöp tëkdan ɛ kui̱dan bat banɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö lɛt kɛn public thing. Nɛ tɔ̱ mi ji̱n jiäk ɛ la ran wee jiäk ɛ la mɛn kula duundɛ gɔɔlɛ cɛ luaŋ ɛ lɛtnɛ. Kɛ ɣöö ci wi̱cdɛ cɛ di̱t wëë luaŋni mɛn dee kul lɛt kä nɛy ti ŋuan. Ci Kuoth ɛ cak ɛnɔ la wi̱c mi di̱i̱t mi luaŋni nɛy diaal cɛ mɛn te kɛ jɛ cɛ dee luaŋ ɛ luäk. Ɛnɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kä nɛy tin tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ woc kä kɔn nɛy tin gui̱i̱r raan ɣöö dee rɔ luäk kɛn ji̱ dhuaarä kiɛ kɛn ji̱ dhuaariɛn. So banɛ kɛ päl ɣöö luäk kɛn kɔn bä ɛ benefit ɛ kɔn kɛ ɣöö mi wä kɛn kɔn luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn wä kɛn do̱ran ka̱m raar kɛ tëkdiɛn kɛn ruacdiɛn ɛ kɛ lät ga̱a̱r. Inɔ kä ci ɣöö ca ilɛ ji̱ ram ɛ kɛn ɛ moc kɛ baŋ tɔ̱ ji̱n bä ti̱i̱ni kɛ duundu mi talent du mi dee luäk naath. Kɛ ɣöö wec gaari mi yian kɛ mɔ wi̱i̱ diaal kuanɛ kɛpɛ la example ni dee wec nuɔɔrä. So ci wec cɛ ci dee te nɛy ti lätni kɛɛl thi̱n kɛ diaal la tëëkɛ nɛy ti ŋöön dämni ti ŋäc ŋöön dämni lɔ̱ŋ bikɛ na luäk bä bi ben kɛ yɛ kɛ thi̱i̱t ku a ma ŋuɔ̱n ti ja̱a̱n dee bɛ ŋuɔ̱n mëëdan ëë ca ŋɔak la̱t kɛ yio̱w. Kɛ ram ëë lɛl la ŋuɔ̱n lil ti la ŋäp kɛ mɛn kɛ kuak ba kɔk jɛ mɛn kɛ bɛl. Ɛ latdɛ bi ciek bɛ wä kɔk kɛ kui̱ ŋöön ŋa̱t kɛ dɔ̱ŋ i̱ ŋöön dee kä kui̱ ŋöön leel. Ram in tet kɛ ko̱o̱ni kɛ ram in lät leekiɛn. Bi ram mɛ bɛ lɛk lat dɔ̱ŋ i̱ lat ko̱o̱k kui̱ lat lɛk bi ciekdu kɔk kɛ lɛk kä ji̱. Bi ciekdu ji̱ ram in kɔk lɛk lɛk bɛ kɔk kɛ ko̱o̱k ram mi. Bi ram mɛ ba diit teny mi diit teny in ku naal te yiëëdiɛn kɛ kui̱ nhial. Bɛ wec diit kɛ liw. Inɔnɔ so ɛn raan cɛ moc ŋa̱t bi ram ma ram puɔt buɔl mi ŋa̱r na bɛ bi raan bi bul bɛ puɔt bi lɔc na tɛth kɛ ram mi kiit göl kɛ. Kɛ ram mi gök. Mɛn lɛt spiritual kä ŋa̱t kä kɛn gök kuɛ̈ny dɛ bɛ na lɛl ba ŋuam bä. Lɛt nɛɛkɛ tin ŋɛɛk. Kɛ ram mi te ɣɔk ti ŋuan luäk ana bä kɛ cak nɛy ti thiekɛ mëë kɛn kök ni ben bɛ ram mi guic ɛ cuc mi kɛn ɣɔk dieth kɛ ruɔn ki thiek yaŋ bɛ yio̱k kɛn yaŋ mɛ gar kɛ cam. Kɛ ram mi puur bɛl te bɛl ŋuan mi piny ruel la bɛl kɛ la kɛn te thin kɛ ŋäc kɔr. Mi ci na cuc cam kɛ tiɛŋ ni bɛ na luäk. Bi na diŋ bɛl kɛ kɛ kɔk kɛ bɛl kɛ jɛ kä moc na min nɛy tin te wi̱i̱ tuɔɔk jɛ jɛ kɛn kuan bä kuan ja lɛl kɛ ram mi di̱i̱t. So kɛn ŋɔak ci Kuoth kɛ da̱a̱k la talɛn. Ram panan cɛɛk din ja thin ci la nɛn diaal tëë gua̱ndɛ mi cak diit cɛ rɛ gua̱n Kuɔth kɛ panan cɛ rɛ gök. Mɛ lan ka ya nɛn guam yɛn panan ni luäk ɛmɛ bɛ luäk yɛ cäŋ bia wee dɔ̱k kueth ni yɛ. So panan wun ɛ gök. Kɛ ji̱n gök go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔdɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kä tin kɔ̱kiɛn dee yar. Kɛ tin kɛt yɛn kɛ thilɛ panan la duɔ̱ɔ̱r kɛt ɛ bɛ kɛn ɛ bɛ cɛ wä ti̱i̱t ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ nyiŋ rial ba̱ny tëë kɛn wal kɛn ci pɛl in ta̱m kɛn diaal. Nyiŋ gɔr dɛn kɔŋ tëë kɛt kɛn ci pɛl in ta̱m. Tëë la wee i̱ ŋa̱t i̱ tëë nɛy ti jäl kɛ nyuɔn wecdan cɛn kɛ bi lar ŋäc yɛn kɛ duun ɣöö ku la jiɛth lɔaac köö ci wec dɔŋ jiɛk a jɛn dɔŋ wec jiɛk ni ŋot thi̱n ɛmɛ tɛ̈ kɛ kɔn ni ɣɔn. Kä nɛy ti nyuɔn wec ka̱n ji̱dan tɛ tin yɛr wecdan. Kä cɛ lar ni ɣöö gɔr dɛn ti ŋuan cɛ kɛ lat ti tuɔɔk ɛn ta̱mɛ i̱ kɛl mi ciɛ dhal kä Sudan ram ra jiɛc bɛ wee nuɔ̱ɔ̱r. Tɛɛr ram ra jiɛc jiɛc wec bɛ wee nuɔ̱ɔ̱r. Kui̱c kɔn bɛ jiɛk ɛ te puɔ̱nydan mɛ dee jiɛk ɛ jɛ mɔn ɣöö te kɔn lɛn ni kuoth kɔn cak thi̱n kä ca nhɔk bä jiɛn kɔn mi lar kɔn ta̱mɛ nɛy käm röl nath raar bakɛ lɛ nyuur nyuur ami nɛy jiɛk dee lo̱k bä. Ɛ wa jiɛk yɛn duuni ɣöö kuak tin tekɛ yɛ kä ka̱n. Lat na yɔc ko̱r ben ba ya naŋ thi̱n bia na luäk ko̱r. Ba mineral kun ba bɛ naŋ. Raan mi jiɛk dee kuak la nhɔk ci mɛn ku yɔŋ jɛl ji̱ car kɛ biɛn ri yɔŋ yɔŋ di biɛn ɣä ka̱n. So nɔmɔ ɛ kɛl mi la duɔ̱ɔ̱r kä panan ni panan kɛɛliw lɛt i̱ ci ram mi gök mi ku Kuoth la kä ta̱a̱ŋ guiɛ jɛ jɛ. Ku Kuoth la moc nɛ cam bɛ tin ku tin bi tuɔɔk kɛ nhiam bɛ lath kä jɛ la bi ji̱n bɛ kulo cak la diit ku la na la diit la parɛ kɛ kumɛ bi ŋa̱c in guam mɔ ti mi lat na kɛ kui̱dɛ. Kɛ dee na kulɛ thiŋ ɛ bat ɣöö ti a kɛt ram mi gak bɛ ŋa̱ŋ bi ɣöö tuɔɔk nhiam. So yɛn luɔth rɔɔdun lɛr rɔ la nɛy ti gɔw ti cɛ gök kä bi rɔ lɛl bä ce̱tkɛ kaw kä bi rɔ lɛl ce̱tkɛ kuäär ji̱n panan. Kɛ ɣöö tin lɛ tekɛ ti gɔw ti dee na luäk nhiam kɛ unity kä bikɛ na luäk ram mi tekɛ bi ji̱n bɛ ŋa̱c mɛ a kɛt ram bɛ ŋa̱ŋ bɛ pɛl cɛ kɛl kɛ ɣöö ti a kɛt nɛy ti luɔth jɔk cikɛ pɛl tɛ̈ bɛ rɔ rial kä before the time bi tam wä jek la cɛ rɔ equip. Luäk yɛn a kɛ jɛ nɔmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bia rot ni divide bä bia tekɛ ta̱a̱dun cia bä tekɛ ŋaŋ nɔm mi ci ma dundun bia ŋaŋ ni ta̱a̱n dee yɛn di̱i̱tkun kɛt kɛ jɛ yɛn panani. Ko duɔɔk kɛn mi la ta̱a̱ lɛn mi ɛn panan tamɛ. Cɛn dee a ruac kɛ ruac ti te nyiŋ thial kɛ ti dee cak ni di̱i̱t dee cak ni di̱i̱t yɔ kueth ni na dee cak la di̱i̱t ni ji̱ tɛr. Cɛ thuɔ̱k dee dun mi lath ji̱ social media dee cɔŋ dee nyuur dee la ni nyiŋ balaŋ. Ti mi dee naŋ kɛ tɔ diaal ti. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rial kɛn ko bia community dan kul luak. Inɔ nɛy ti party ni kɛ lɛt kɛ gaŋ kɔn. Nɛy tin ji̱ siasa tin luäŋ siasa luäŋ ɣöö dee raan ruac a gɔaa kä ruac nhiam nath kɛ kua̱r kä kɔn. Bi nam mɔ di bet kɛ ruac bi kɛ nam mobilize. So nɔmɔ moc a gua̱n tɛɛr baŋ mi kɔn lɛt mi kɔn a dɛɛk la cuŋ ram kä talɛ ni kuoth a ka̱mɛ. Moc a gua̱n tɛɛr baŋ. Kɛ la ŋak ben bä bɛ ŋak ben guɛn jɔk i̱ lɛ nyiɛk ŋu. A jɛn kul te kɔn kua̱r ŋuan kä party ni kɔn, party ni kɔn diaal ci ben ti waw tin tämɛ jɛn ɣöö dɔ̱ dee kuäär Riɛk Macar dee jek dee kuäär jek can kuäär kul mi ram ɛ kui̱ tok kɛnɛ ni li̱w. Kɛ mi cɛ li̱w dee cu gɔaa dee ram mi dɔ̱ŋ rɔ yu jiɛc. Kä mi ram kɛl wi̱i̱ mal jiɛc bä dee lɛ palɛ dee lɛ guecɛ. Dee kɔn diaal kɔɔr. Ala malɛ ni ya jiök ɔ Riɛk Macar gɔaa ci ɣöö gui̱cni jɛ jɛ nuɔɔr lɛc nuɔɔr diaal gɔɔy. But ɣöö cɛ tuɔk ɛ jɛn mission kɛ ɣöö cɛ tuɔk a ku thuɔ̱k ni kä jɛ. Mi cɛ te mi ci jaar cɛ retire kɛn gua̱a̱th cop. Ba raan jek ni kɛn yɛn nɛy diaal kulɛ te raar. Raan ben kä yɛ ram mi luɔ̱ŋ rɔ ben nɛy ben jiök kä nuɔɔr i̱ gar cɛ ben mi ci Riɛk thilɛ. Ɔ kä wä thi̱n kɛ ɣöö Riɛk dɔ̱ŋ. Thil i̱ Riɛk lɔrɛ. Duŋni ɣöö go̱r kɛ ni ɣöö mi ci nan a la kɛl a kuäär a la kɛl. Kɛ ɣöö mi wä kɔn guɛl mi wä gua̱n tɛɛr a baŋ. Cɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ diaal ci rɔ̱diɛn mat jɔk Salva Kiir Mayardit. Tam tɛɛk kä lɛl la te mi jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ Salva Kiir thil duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛl. Li̱w na kɛ buɔth kɔɔrɛ ci wec cɛ jiɛɛk moc na a buar. Duŋni ɣöö köö ja̱ŋ ɛ kɛn köö ja̱ŋ canɛ te ni kɔɔrɛ nɔn mi wä kɔn thiay bi nuɛɛri kɔn da̱k bi kɛn kɔn da̱k kä ŋa̱t. Kä siasa kɛn ko̱r bikɛ kɔm bi kɛn jek. A gaŋ a lo̱kdiɛn a nuɔɔri nhɔk tek kɛ Salva Kiir wee kɔam. Duŋ jiök kɔn tɛ inɛ kɔm lɔ gör ba nyuul la ba ku nyuul la nɛy ti bia ku ruacnɛ kɛ dee Salva Kiir dee gɛr ni cɛŋ mi kɛn ŋa̱c i̱ thuɔ̱k i̱ kɔn kaŋ dee kɛn jiök bi raar wi̱i̱ kɔn dee yiëë nhɔk rɔ. Lo̱k ni ɣöö mi wä kɔn yiëë ba baŋ kä nuɔɔri bi nuɔɔri bikɛ mɛn ku kɔn la̱t bi kɛn jek. Nɔmɔ kä rɔaadɛ jɛ la gaŋ mɔ kɛ jiɛn ku nɛy diaal jur diaal jaat tekɛ unity. Mi guic yɛn ɛ rom yɛn nɛy ti kɔŋ bia duŋdun dee yɛ moc riɛk bia päl bia wee kɔn ci te dääk bi nɛy rɔ te baŋ. Nɔmɔ dee guic bɛc. Especially ɛn la na jiäk bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ji̱ kɛny kä kɔn ji̱ kɛny canɛ pɛl ɛ pɛl mi di̱i̱t pɛl lan cɛ ba̱a̱t. Ɛ kɛn kɔn nɛy thil unity kä kɛ pɛl kɛ ɣöö la ram a cuɔth cuɔth ya dee ɛn ɛ kuäär bä ɛn dee ŋak leny kɛ ŋu kɛ ɣöö wa ci nɛy ti pɛl ci ɛ ŋuan. Jɛn ku kɔl thär wiɛ ji̱ ji̱ kɛny ni tɔɔt kɔn. Ilɛl te gaa jiök gaa gua̱ŋ gaa jaak kä nɛy ti tɔɔt kɔn. Ti dee rɔ luaŋ ɛŋ ɛ kuäär kɛl canɛ mɛk ni wut yɔal ŋa̱t canɛ mɛk ni ɛ ŋak bia kuäär an kɔn ji̱ a i̱ ɣöö diaal ji̱ kɛny bɛ te kɛny jɛn ŋa̱t Israel ji̱ kɛny ɛ kɛ li̱w. Ŋot ɛ bä dee kɛ luaŋ ɛ jal kɛn diaal ɛ county ni da̱ŋ ŋuan da̱ wee county ɛ dee wen ɛ thi̱n kɛn diaal dee kɛ jal. Kɛ ɣöö thiek kɛn county ni cɛ dee mi te pay kam county kɛn ɛ mɛ kɛn county ni mɛ. Ca wä kuany ɛ gat gaa jiök dee kɛ jɛl ɛn county ni diaal kɔn raan gaa guaŋ raan gaa jak dee kɛ jɛl. Kä te kɔn kɛ dɛɛk ni thi̱n. Jɔk bil ɛ wä jek guamɛ kä gaa jak bi rɛ kɛ ji̱ loŋ cuk ɛ kɛ ji̱ mac wut. Bil ɛ jek bä kä gaa jɔk ɛ kɛ ji̱ wut lak ɛ kɔn ji̱ Nasir. Bɛ la wä ni ji̱ Nasir bɛ te na ji̱ mac wut bɛ ɛ kɛ cie waw ɛ kɛ cie ca̱ny ɛ kɛ thiɛŋ. Inɔ bä mɛ guamɛ ɛ kɛ cie ja̱a̱n ɛ kɛ cie rɛŋ ɛ kɛ thiɛŋ ba. Yɔɔ ji̱ thiɛn bar kiɛ ji̱ cieŋ ca ɛ kɛ cieŋ ŋak. Nɔmɔ gar mɛ bi na wä däk piny ɔ bi ram wä teni kɛ ŋak mi te dhɔrɛ kɛn ciekdɛ. Dee unity kulɛ ben di. Unity mi gui yɛn mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw a pälikä yɛn nɛy ti kɔ̱k kiɛ ram mi ci mɛk ɔ bä nɛmɛ la̱t bia nyuur bia palɛ bia rɔ lɛl la dɔɔr cäŋ pɛl yɛn bia pɛl wä rɔ dieth ba lɛ pal wä lɛl na lɛt kɛ ba lɛ guic. Yɔn ci lɛt kɛ wä jiɛk ya ŋa̱c nɛ diaal ba jiɔ lɛl lɔ̱ŋ ci gua̱r thuɔ̱k ram mi lɛl wä. Ɛ jɛn liŋ naath rɔ mɛni kɛ liŋ liŋ mi lɛl kɛ nɛ kɔn diaal pɛl kɔn liŋ liŋ mi pɛl kɛ liw kä mi la scientist ni a te piny ram ŋa̱t mɔ. Te wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mɛ Western world la kuäär jeki ti thin kuäär kä ti nɛ leny qualification. Kä cikɛ ruac mɛ lany kuäär kɛ qualification kuäär dɔ̱ da degree bä kä na thin ti scientist ti ni wi̱c kɛ jɛ kɛɛl ti ruacɛ cɔl raan raan bä ni nhiam. Bɛ bɛ nyuur kɛ ci latdɛ talent dɛ ɣöö scientist cɛ ti diaal yɛ bɛl go̱o̱r ni gua̱a̱n ti Kuoth thin. Kä ruac jɛ ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛn wä gua̱n ti la scientist ni a wä thin kɛ wä kɛ ni nhial ŋäc kɛn nhial ŋäc kɛn wä nith wä kɛ kä muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ca ŋäc kui̱ kuäär kɛ. Kä bi kuäär ɛ cɔl bɛ ben kuth kual bɛ nyuur bɛ ruac kual liŋ. So kɔn can ro̱o̱dan pɛlɛ kɛ jɛn man tekɛ unity can a go̱r ni ram in ci duɔl lat lat jɛ. Ya. Bia pal ŋa̱t gɔaa ɔ diɛ jɛ. Ɛ jɛn dämaar thilɛ rɛk bi yat yɔ mi yɔt mi go̱o̱r yat. Mi go̱o̱r wä dee invite bä bi ben duni wä yɛ pecdan in gua̱a̱th kulɛ lɛl. Ani kɛ cäŋ dɔ̱ŋ duni wä yɔ mi yɔt yɔ ni thilɛ rɛk. Nɔmɔ ɛ jɛn mɛn dee lat yɛn wä kɔn. Canɛ unity canɛ lath lam mɛ nhiam. Kä canɛ tin dee ŋa̱t moc baŋ canɛ kɛ päl mi raan cäŋ ram ci dämɔ näk mi guiy gua̱n tɛɛr ben bi nööŋ kut ji̱ luäk kɛ ko̱r. Palɛ ko̱r wun mɛ. Lat ni jɛ nɔn. So ti ti kɛ sad news ti tuɔɔk ti kä kɔn. Kä bäkɛ ni kɛn thil unity kä. Mɛn guudiɛn ɛn dee ruac kɛ dee ku lat ni yɛ ɣöö ɛ mi tɔt bä bɛ ku kuɛ̈ɛ̈. Ram mi cuc ala nɛy ti cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛrɛ ɣöö. Inɔ. Ci ɣöö kɛ nɛy rɛw in number, but kɛ nɛy rɛw kä cär nɛy ti mɛt kɛɛl tin cu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram kɛl, ram ɛ cak ala lo̱ŋ mi jiɛɛŋ mi lat kɛ ram mi dɔ̱diɛn ci mɛn cä lat ji̱ mɛn daan ram mɔ la cu cɛ lɔ̱ŋ mi tëë riɛk mi ben kä dɔ̱riɛn. Kɛ ɣöö cäŋ dee rɔ lɔ̱ŋ gaŋ dee te gua̱a̱k gɔaa mi dee nyuuth thi̱n dee lɔcdɛ tɛɛth. Kɛ ɣöö dɔ̱r nanɛ kɛ ko̱r ɛmɔ, but bi lɔcdɛ bɛ wi̱i̱ a wetdɛ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth cak jɛ lo̱k ɛmɛ lat kɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn lɔc ji̱ döörä. Ram mɔ jekɛ ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cärɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɛ ram kɛl. Kɛ ɣöö ram kɛl bi power bɛ kuɛ̈ɛ̈ kä thil nɛy ti luäkä. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc kä i̱ Kuoth kɛ cak la nɛy ti dak dak. Nɛy tin guic raan i̱ ram mi dɔ̱diɛn jiɛk ɣöö dee cuuc. Ɛnɔ dak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc. Ram mi dɔ̱diɛn jek ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛc ram mi ci rɔ nhök ɣöö ba math try ram mi dɔ̱diɛn mi ci cärkɛ ala kui̱c ɛ pek a biöl tekädɛ kui̱c ɛ pek luaŋädɛ. Guic rɔ ci thilɛ luaŋ bɛ la kä nɔmɔ dee luaŋ kä dee a gul luaŋ. Bɛ rɔ kul nööŋ ram mi dɔ̱diɛn mi guic ɛ dee bɛ luaŋ ram mɔ bɛ kul ben te wi̱i̱dɛ ji̱ nyiŋ ni kɛ cɛ mɛ kua kɔl ben nööŋ ku ja̱ŋ lɛ ben bɛ kɔn bi näk ni wi̱i̱dan ya te nath yan jɔk. Nööŋ jɛ kɛ tëëd naath. Nɛy tin jäl kɔr jäŋkä. Cäŋ wa jiök raan tɛmɛ bi ji̱n president South Sudan. Cɛ dee lar ɣän dee wee canɛ bi luaŋ. Ɛ jɛn ku kɛn ja̱ŋ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Ci kɛn guur tëë mi ci kɛn lo̱k Riɛk Macar ta̱a̱ ko̱o̱k. Ɛn cɛn duɔɔr dee luaŋ, cɛn dee cu lar ɛn cɛn duɔɔr dee luaŋ. Yeah, yeah, really, really. Duŋ yun ti kä dan mɛ kɔn gaa jak pa̱ny go̱o̱r lat mi gɔaa dämaar mi gɔaa mi ci lar. Go̱o̱r ruac mi gɔaa. La nɛy da̱ŋ rɛw te ram mi nööŋ raan bi kulɛ ben ja ruac ji̱ wi̱i̱ raan nööŋ gua̱a̱r diɛn bi kulɛ ben ruac. Ikɛ guic jɛ tëëkɛ better understanding. Ram mi cia thokdun cia liŋ yɛn jɛ. Cɛ thok liŋ. So kɛnɛ jiäk ciaŋ bɛc kɛ run i̱ ram mɔ ben cɛ power, jɛ power ɛ lɛp. Ci ɣöö ɛn tuur di̱i̱t. Mi cɛ i̱ ruac ci nyiŋ diaal kɛ ɣöö ruac ji̱ bɛ i̱ cu guic. Bɛ pek bum du kɛɛliw bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n bum wi̱i̱ nith kä ji̱n wi̱i̱ gua̱a̱ mi̱eth. Cieŋ kɛl bɛ i̱ cu cieŋ jiäk. Bi ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi jek bec kä lät ji̱n mëëdan kɛ ɣöö gui̱i̱c rɔɔdu la kɛn rɔɔdu kɔn ɣɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ kulɛ wä dhal ji̱. Bi duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ kɛn in jiäk. Kɔn nɛy diaal ruac ti ruac kɛ kui̱ Gat Macar, Gat Macar gɔaa, bɛl kɔn. Bɛl kɔn kɛ ɣöö mëëdan Gat Macar cɛ kuäär, wa cɛ kuäär lo̱k according to tëë la lat kä diɛw jɛ kɛ thuɔ̱k. Cɛ kuäär lo̱k kɛ tam Ga̱a̱c Tut. Ci Gäräŋ jiök bi wä ni ji̱ nhiam, bi cu guɔ̱ɔ̱r, bi Ga̱a̱c Tut bɛ kul te jɔk kɛ wut mi di̱i̱t. Cu lo̱k. Cu nhɔk bi wä ni Gäräŋ nhiam. Mëë Gäräŋ kula father of South Sudan dee ben käm South Sudan raar ci nɛy diaal i̱ kula Nuäär tëë la duɔ̱ɔ̱r cikɛ thil. Ca wi̱i̱ wä bath kɛ history. Nɔmɔ bɛl kɔn riɛk thi̱n. Mëë jɔɔc ca na bi nyɔk cuɔ̱ŋ recently kɛ 2011. So nɛy ti ŋuan wa dɔɔp ben riɛk. Kɔn nɛy ti ku guic liŋ raar bi Riɛk Macar ku ben la kuäär ku Gäräŋ li̱w. Cu ben ben wi̱c Salva Kiir Mayardit. Riɛk Macar ca thiec wut gua̱a̱r lin yal Puɔc Riɛl Ka̱ŋ kä Maiwut. Puɔc Riɛl Ka̱ŋ Dɛɛŋ kä Cieŋ Kɔl Mut. Cɛ thiec Gat Macar, matdɛ mɛɛdɛ mi cɛ wä ro̱l Gaa-jaak la cɔl ɛn gua̱ndi̱t mɔ, gua̱ndi̱t mɔ pɛl ɛlɔ̱ŋ, gua̱ndi̱t pɛl pɛl. Cɛ thiec duɔ̱ɔ̱r, cɛ thiec Gat Macar, duɔ̱ɔ̱r nɛy diaal ti wi̱i̱ nath gua̱a̱ ca na cuŋ nɛy diaal wi̱cdu jaani, ala sur ni ti la ŋuɔk tin kual yurkä. Cu Riɛk loc nɛ wi̱cdɛ ti ɛn wi̱i̱ Salva Kiir mɔ. Mi go̱o̱r wi̱cdɛ yur ni Salva Kiir kä. Du nath cua biɛt. Jɛn ta̱a̱ yɛ kua Salva yur kä ɛn Nuäär diaal. Ɛn ɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath ti ni ɣöö dee Riɛk rɔɔdɛ cuŋ an da̱a̱k jɛ Sudan ci na bi loc rɛc. Bɛ cɛ bi raar jalap. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bi jalap dee Nuäär kɛ ɣöö dee Nuäär wut kɛny raar nyɔk mi ya wä cieŋ jiäk dee ŋɔ̱a̱ŋ ba Nuäär liɛɛr raar dee kɔn yu luaar ɛn tämɛ dee kɛ ku lɔ duɔth in ja̱a̱ŋ jalap mi dee kɛn tiath jalap lɔ luaŋ. Cu Riɛk nhɔk ni wä ba cuŋ Salva Kiir Mayardit kula Riɛk dɔ̱mɛ tɛm ci kula yiɛn kä juɔ̱ɔ̱ŋ. So nɔmɔ bɛl kɔn ɛ jɛ. Ɛ la mɛn moc Riɛk ɛ baŋ ɣöö kun a la jiɛn ba ba̱ny ni piny ni gɔɔl ɛ kä juɔ̱ɔ̱ŋ ba na kula bɛ näk ni cäŋ. Ɛmɔ kä rɔɔdɛ jɛ la baŋ Riɛk Macar. Mɛn kual gaŋ ɛ Riɛk a ca lar kɛ i̱ tëë ŋa̱t kɛ ko̱r mɛ cɛ la duun kua go̱r Nuääri teny bat ca kul lɛ la ɣöö kɛ ca dɔɔk kɛ jɛ ba Nuääri a nak ɛ ba wee jɛn mëë ci Riɛk ɛ lat. Kɛ Riɛk mɛ ku nyuur ti election lɛ lat kä i̱ duun kua nyuur la ku lim dɔŋ bä mɛn mëë guic jɛ kä Jubɛ. Thil election lɛ lat kä duɔɔl lat lɛ gul duundiɛn loc lät la lɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. But kɛ go̱r Salva kɛ bɛ Nuäär nak La riɛk wi̱i̱ a dɔɔk bɛ kulɛ jiɛn bɛ nuäärä kulɛ wä näk yɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben bɛ wee riɛk nak a nuäär. Kä bɛny jɛ piny ni kä ŋa̱t cɛ näk. Kulɛ wä näk ni gaat kɛn mɛn kɛ dɔŋ ni wi̱i̱ ni ɣɔɔk. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee nuɔɔrä dee kɛn guic ɛ gɔaa. Mɛn kua riɛk lɛ lɛl kɛ jɛ ɣöö kɔn kɛ ɣöö cɛ ku jɔɔc ɛnɔnɔ cuan lɛ jal kɛ thuk gööl kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bɛ kɔn thiec cä ŋäc kɔn ɛ tɛɛr kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan gɔlkä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn thiec ɛ movement diɛn. Kɛ ŋäc nath kɛ ɣöö ɛn movement ni moc kɛ naath kɛ rik kɛ tha̱a̱ŋ guänh tëë ti ca rialikä ti ca lo̱k ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ca moc cooperation ɛn ɣöö mi raan bi raar kɛ nɛmɛn ba nyuak ɛ nɛ diaal ba näk ba nöŋ piny nath kɛ buɔ̱m. Mi cɔal i̱ ku. Mi wa lar jɛ i̱ ti nɛy te kumɛ la gɔl kɛ yɛn ɛ riɛk lo̱k ci jɛ ruac riɛk mɛ lat kɛ election peaceful ba kulɛ juɔc raar. Ɛ kumɛ can te kɛ ku. Kumɛ dee kɔn nöŋ liaam di̱i̱t mi dee kɔn yɛn ba gaat ku päl bä kɛ ba ko̱r wec mɔ region diaal thiee kɔn country ni kɛn dee mat kɔn dee kɛn dee diɛn mat dee rɛy bɔl dee go̱o̱r dee näk kɛn diaal. Dee nɛy dee a captain tëk dee kɛ yieen kɛ yieen mi cakɛ dee lɔny. Jɛn kual go̱r canɛ jal ni kɛ mission ëëdan ila peaceful mission mëë ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala Riɛk Macar. So lat yɛn nɔmɔ ko̱ yɛn bia tekä one umbrella. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö Riɛk ca wut di̱i̱t kui̱ yɛn mɛn bi tuɔɔk kä jɛ mi dɔ̱ɔ̱r dee jɛny ji̱ thiec yɛn ca dee ma lony. So ci kuäär dee mi ca lɛl tämɛ ci na wä rɛc. Kä cɛ wä retire. Ci na dee mɛn wä ga̱a̱ri i̱ mɛ ci Riɛk Macar retire ba ŋak kulɛ i̱ thil cɛ thil raan luɔc ni ɛ ja̱a̱k. Dee na nɛy ti kulɛ rul bar kɛ kuɛ̈ɛ̈ ŋi̱th kä mɔ. Dɔ̱ dee jiök raan ŋak kɛn in la dee jiök ŋak lot rɔɔd wër gua̱a̱r ikä. Bi na li̱i̱k ca nyɔk kɛm ja̱ŋ kum kɛ ɣöö jɛn kualɛ tɛɛr ɔ kɔn kɛ ɣöö ja̱ŋ näk ɛ na. An te ɣä kum bikɛ te thi̱n la kɔm in dɔ̱diɛn but kɔm in di̱i̱t in näk na ca bi nyɔk kɛm ja̱ŋ. Kä ci nuäärä kärɔ mäni ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca ja̱ŋ ca nɛn kɛ wa̱a̱ŋ nath in ɣöö ram mi jiääk. Ciaaŋdɛ bɛc ca bi nyɔk luc kɔm nyɔk thilɛ mistake bi tuɔɔk South Sudan ba ja̱ŋ lɛl bɛ te nhiam nyɔk nɛ kɛ ba ŋa̱c bɛ na näk kɛ ci na experience very well. Ɛnɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lat jɛ mɔn ɣöö ram in jek cuɔ̱c, ram in nhiam, ram in cɛr kɛ kui̱ nɛɛni diaal kä cɛ lɛ luäŋ kɛ ɣöö jɛn kärɔaadɛ ram in rɛwdɛ. Ram mɛn thil ca̱r mɛn bi raan kulɛ nööŋ cieŋ kɛ ram mɔ mi ci dhɔru ku ben ŋa̱c kɛɛliw bɛ rɔ kulɛ ri̱t la kulɛ duec ni puɔ̱nydu. Kɛ ji̱ nɛ nööŋ mëëdan i̱ nyuurä. Bi ciaŋ kulɛ jiäk ɛ bec kɛ ɣöö ci rɔ nööŋ riɛk kä thilɛ gua̱a̱th lɛl i̱ lua̱ŋ kɛ jɛ cɛ buɔ̱m. So kɛn tin dee lat yɛ walɛ ban lɛ jiäk cäŋ dɔ̱diɛn ci lɔcdä tɛth, bye bye.